Bàgẹ́ nẹ́bí bàgẹ́ bàbá wọn lọ́fà. Ìyẹ̀rú àti ọlọ́fà májọ. Ọlálọ́mí ọmọ Abísúndé kọ ìjà kátìkátà títí lórí ọ̀fà. Ìjà kan jà lọ́fà ní Ọlálọ́mí sojú ta ló ṣe. Ìjọ òun sojú èdè lọ́fà. Ó sojú péré ní oko. Ó sojú lákàwọn kàwọn ní oko. Èrè ní láfà kálẹ̀. Bàràdé láyé bí ní kánú oko. Ìbá sojú olóko ìbádà wọn ní Ọlálọ́mí. Ọmọ gbogbo tí mo rí tí mo dásà kẹrù àkàlà tí mo rí tí mo dásà kẹpẹ̀kù. Ọlálọ́mí tí mo rí tí mo dásà là ń lọ́bẹ. Ìyẹ̀rú àti tí mo rí tí mo dásà là ń lápá. Ẹ̀ sọ̀rọ̀ rà làmí. Bẹ́ẹ̀ bá làmí ẹ má jẹ́ káàdì ó jìnà lápá mi ìyẹ̀rọ ọ̀kẹ́ ọlọ́fà àdìyọ bẹ́ẹ̀ni ọ̀kẹ́ ọlọ́fà lọ́lọ́fà Ọlálọ́mí ọmọ Abísúndé kọ ọ̀kan ní kí n mẹ́yìn láwá kó wọ́n lọ lè dòkú bẹ́ẹ̀ ni ò lè dòkú kò lè dòkú ọ̀kan ní kí n mú àgùntàn wá kó wọ́n lọ lè dọ̀sà bẹ́ẹ̀ ni ò lè dọ̀sà ọ̀kan ní kí n mú màlúù dúbọ̀ lọ́dọ̀ wá kó wọ́n lọ lè dakọ́ ọlọ́fà ní Ọlálọ́mí ọmọ Abísúndé kọ ìjà kátàkátà kìtì lórí ọ̀fà ó lọ sí ọba kàtà ọ̀fà ní owó ẹ̀ bàká ọmọ bíbí inú wọn tá bá ní owó tán ilé ni wọ́n fi ń kọ́ lọ jáhúrátà ìyẹ̀rú